Chainsaw Man, Reze Arc presenta Iris Out, de Kenshi Yonezu. La película se centra en Reze y acelera su marketing con un tema principal que refuerza su perfil mainstream pero raro. Tatsuya Yoshihara dirige, con Mappa al mando, y un guión de Hiroshi Seko. El diseño es de Kazutaka Sugiyama y Kensuke Ushio vuelve a aportar su textura sonora. El reto no es solo estético, es emocional, condensar la cicatriz Reze Denji en un largometraje sin perder la crudeza que hizo de este arco un favorito. Si la película logra clavar el tono bittersweet y el montaje de silencios, prepárense para un final que dejará a muchos mirando la pared.